Եսայի 8-ը, 11-էն սկսեալ։ Եւ ինչպէս միշտ պիտի փորձենք, քոյր եղբայրներ, կարդալէս յետոյ պիտի թողնեմ մի քանի վայրկեան, որ դու քու Սուրբ Գիրքիդ մէջ մէյ մըն ալ կարդաս եւ նայիս ինչ բան կարեւոր է քեզի համար։ Անոր համար նորից կ'ըսեմ, երբ որ գալիս էք եկեղեցի, ձեր Սուրբ Գիրքները եւ ձեր տետրերը, ձեր գրիչները, ձեր գլուխները եւ ձեր սրտերը ձեր հետ բերէք։ Ալէլուիա։ Ձեր ժպիտով, անշուշտ։ Չմոռնանք ժպիտները։ Համար 11-էն։ Քանզի Տէրը հզօր ձեռքով այսպէս խօսեցաւ ինծի եւ խրատեց զիս, թէ պէտք չէ այս ժողովուրդին ճամբուն մէջ քայլել։ Իրենք կ'ըսեն դաւադրութիւն, բայց դուք մի ըսէք դաւադրութիւն։ Ինչ բանի որ այս ժողովուրդը դաւադրութիւն կ'ըսէ, անոր վախովը մի վախնաք ու մի զարհուրիք։ Միայն, միայն զօրքերու Տէրը փառաւորեցէք։ Աստուած պիտի ըլլայ ձեր վախը եւ ձեր զարհուրանքը։ Եւ անիկա ձեզի սրբարան պիտի ըլլայ։ Բայց Իսրայէլի երկու տուներուն գայթակղութեան քար, գլորուող վէմ, Երուսաղէմի բնակիչներուն թակարդ պիտի ըլլայ Աստուած, եւ որոգայթ պիտի ըլլայ անոնց։ Եւ անոնցմէ շատերը պիտի գլորին, պիտի իյնան, պիտի խորտակուին, եւ որոգայթի մէջ իյնալով պիտի բռնուին։ Շարունակենք համար 16։ Վկայութիւնդ զօրացուր։ Աշակերտներուս մէջ օրէնքը կնքէ։ Ուրեմն ես պիտի սպասեմ Տէրոջը, որ Յակոբի տունէն իր երեսը ծածկեր է, ու անոր պիտի յուսամ։ Ահաւասիկ, ես ու այն զաւակները, որոնք Տէրը ինծի տուաւ, նշաններ եւ սքանչելիքներ պիտի ըլլանք Իսրայէլի մէջ, Սիոն լեռը բնակող զօրքերու Տէրոջը կողմանէ։ Ու երբ ձեզի ըսեն թէ շշնջող, քրթմնջող վհուկներուն եւ նշանագէտներուն հարցուցէք, այն ատեն այդ մարդկանց ըսէք. «Ժողովուրդը իր Աստուծոյն պիտի չհարցնէ՞։ Կենդանիներուն համար մեռածներո՞ւն պիտի հարցնէ։ Օրէնքին եւ վկայութեանը թող հարցնեն։ Եթէ այս խօսքին համեմատ չխօսին, անոնք ամենեւին լոյս չունին»։ Եւ ժողովուրդը վիշտ ու սով կրելով պիտի անցնի անկէ։ Ու երբ անօթենայ, պիտի բարկանայ։ Եւ իր թագաւորին եւ իր Աստուծոյն պիտի հայհոյէ, եւ վեր պիտի նայի, եւ դէպի երկիր պիտի նայի, եւ ահա վիշտ, խաւար, նեղութիւն պիտի ըլլայ։ Դէպի մառախուղ պիտի քշուին։ Ալէլուիա։ Չեմ գիտեր, եթէ կրցաք հասկնալ։ Մի քանի վայրկեան տամ ձեզ, որ փորձէք հասկնալ մի քանի կէտերով ձեր գլխին մէջ Տիրոջ խօսքը։ Հրամմեցէք, կարդացէք ձեր Սուրբ Գիրքերը եւ տեսէք, թէ ինչ կը հասկնաք այս համարներէն։ Ուրեմն, սիրելի քոյր եղբայրներ, Եսայի մարգարէն է խօսողը եւ գրողը։ Յուդայի մէջ Իսրայէլի ժողովուրդը յարձակումի տակ էր։ Եւ 7-րդ գլուխը, երբ որ կը կարդանք, լուր լսուեցաւ, կ'ըսէ, համար 2-ին մէջ գոնէ, որ լուր տրուեցաւ, լուր հասաւ, որ ասորիները եւ հիւսիսային Եփրեմի Իսրայէլը միաբանուեցան պատերազմելու Աստուծոյ ժողովուրդին դէմ։ Եւ կ'ըսէ, թագաւորին սիրտը եւ անոր ժողովուրդին սիրտը ցնցուեցաւ, ինչպէս անտառին ծառերը հովէն կը ցնցուին։ Վախցաւ։ Երբ որ լուր եկաւ, որ Իսրայէլի ժողովուրդը, հիւսիսային ժողովուրդը եւ ասորիները միաբանուած կու գան յարձակելու Աստուծոյ ժողովուրդին Յուդայի դէմ, թագաւորը եւ ժողովուրդը վախնալու սկսաւ։ Մինչեւ հիմա յստակ է։ Ալէլուիա։ Վախնալու սկսաւ։ Եւ ահաւասիկ Աստուած խօսք կու տայ որուն, մարգարէին։ Եւ ինչ որ կարդացինք, մարգարէին առաջին բանը կ'ըսէ։ Առաջին բանը կ'ըսէ, որ այս ժողովուրդին ըսէ, որ միւսերուն պէս չվախնան։ Այս ժողովուրդին ըսէ, որ միւսերուն պէս չքայլեն։ Կարդացինք։ Իրենց ըսէ, որ չըսեն. «Վայ, վայ, ի՞նչ պիտի ըլլայ մեզի, վայ, դաւադրութիւն եղաւ, պիտի խառնեն մեզ, պիտի խանգարեն մեզ, ի՞նչ պիտի ըլլայ մեզի»։ Չըսէ։ Կ'ըսէ Եսային, Աստուած կ'ըսէ, ժողովուրդին ըսէ, որ նոյն բանը չընեն, ինչ որ բոլորը կ'ընեն։ Նոյն ձեւով չխօսան, ինչպէս բոլորը կը խօսան։ Նոյն ձեւով չմտածեն, ինչպէս բոլորը կը մտածեն։ Նոյն ձեւով քայլ չառնեն, ինչպէս բոլորը կ'անեն։ Աստուած կ'ըսէ իր ժողովուրդին Եսայի մարգարէի բերանով։ Վախ, խնդիր, յարձակում, քեզի ալ կը պատահի բաներ մը, որ դուն ալ թերեւս այսպէս խանգարուիս իրարու։ Առաջին բանը, որ Աստուած կ'ըսէ քեզի, ուրիշին պէս մի խօսա։ Ուրիշին պէս մի մտածէ, դուն ուրիշին պէս մի վախնա, դուն իմ ժողովուրդն ես։ Այսօր կ'ուզեմ այս համարները, որ կարդացի, շատ մտածեցի ասոր վրայ, որ կարծէք Աստուած իր ժողովուրդին վախի դիմաց պատասխան է սորվեցնում։ Խրատում է եւ զօրացնում է։ Վախի դիմաց, յարձակումի դիմաց, դժուարութեան դիմաց։ Եւ այդ ժողովուրդին մէջ, որ Յուդայի ժողովուրդի մէջ ամէնը հաւատացեալներ չէին։ Ետ ալ ըսեմ։ Եւ գիտէք, Աստուած նախ բոլոր մարդկանց բան մը կ'ըսէ, յետոյ իր զաւակներուն քիչ մը աւելի սուր բան մը կ'ըսէ։ Ուրեմն բոլորին կ'ըսէ իր ժողովուրդին, որ ժողովուրդին մէջն են, բայց այնքան ալ հաւատացեալ չեն, ինչպէս երբեմն մեր նման, մենք Աստուծոյ ժողովուրդին մէջն ենք, բայց այնքան ալ չենք։ Աստուած կ'ըսէ, առաջին բանը, որ քեզ կ'ուզեմ սորվեցնել, քու միտքդ լսէ, որ ուրիշին պէս չխօսիս, երբ որ խնդիր եկաւ։ Երբ որ քո տանդ մի բան յարձակում եղաւ, ինչ որ ալ լինի, ուրիշին պէս մի արձագանգի։ Երբ որ մի բան կ'ասեն քեզ, ուրիշին պէս մի արձագանգի, դուն ուրիշին պէս չես։ Առաջին բանը, որ Տէրը մեզ սովորացնում է, եւ կ'ըսէ, երբ որ կ'ըսէր, թագաւորը լսեց, անոր սիրտը ցնցուեցաւ, եւ ծառերու նման, կ'ըսէ, խաղցաւ, ինչպէս հովը ծառերուն, քամին ծառերուն կը շփի։ Քոյր, եղբայրներ, եկէք մի բան ասենք իրարու։ Որքան ալ հաւատացեալ ենք, երբեմները այս բանը պատահում է մեզ։ Չէ՞։ Հազիւ մէկը բան մը ասեց, ռուտ է, ծառը շարժեցաւ։ Հազիւ բան մը եկաւ, հուտ է, սիրտը խանգարուեցաւ։ Մարդկանց նման սկսար եւ մարդկանց նման դրսեւորումներ ես տալիս։ Համաձա՞յն էք այս առաջին կէտը։ Տէրը քեզի կ'ըսէ, այդպէս մի անէ։ Հրաման է։ Իմ ժողովուրդիս ասա, որ չքալեն այդ մարդկանց պէս։ Նոր Կտակարանը մեզ սովորացնում է, չքալէք աշխարհի կերպարանքով։ Չմտածես աշխարհի սիստեմով։ Չխօսիս ինչպէս քու դրացիդ կը խօսի։ Ինչպէս է, չդրսեւորուիս ինչպէս քո մաման պապան քեզ սորվեցուց։ Չէ, իմ ժողովուրդս տարբեր դրսեւորում ունի։ Մենք Քրիստոսի հետեւորդներս, մենք ամէնուն պէս չենք։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Կ'ընես։ Եթէ դուն ամէնուն պէս ես, դուն Քրիստոսի հետեւորդ չես։ Ուրեմն մենք, առաջինը, ինչ որ ալ ըլլայ, այստեղ երբ որ Ասորին եկաւ խփելու, զարնելու Յուդայի ժողովուրդին, նպատակը գիտէք ինչ էր։ Այրել, քանդել եւ կիներուն փախցնել։ Էսկէ աւելի վատ բան կրնա՞ ըլլալ քեզի։ Չէ, ամենէն վատ բանն է։ Տունդ այրի, ընտանիքդ այրի, քո զաւակներդ սպանի, քո կիներդ ալ առնի տանի։ Եղբայրներ, այդպէս մի բան ըլլայ, ի՞նչ կանենք։ Ինչպէս որ եղաւ մեր հայերուն։ Ուրեմն ըսել կ'ուզէ, ամենէն վատ վիճակի մէջ որ ալ ըլլանք, սիրելիներ, դուն իմացի, դու ուրիշներուն պէս չես։ Մեր հաւատացեալները խնդիր ունին այս կէտի մէջ։ Մենք ուրիշներու պէս կը մտածենք, ուրիշներու պէս կը խօսենք։ Մենք Քրիստոսի հետեւորդ ենք, մենք տարբեր մարդ ենք։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Ամէն։ Ասոր մէջ ապաշխարելու տեղ ունի՞նք։ Այո, այո։ Ուրեմն ապաշխարի։ Այո, ես ուրիշ պէս չեմ։ Ուրիշին պէս չեմ մտածեր։ Հիմա ով ինչ կ'ըսէ, ինչ կ'ըսէ, ինչ կարեւոր չէ։ Եթէ ես Յիսուսի կը հետեւիմ, Յիսուսի պէս պիտի խօսիմ։ Ալելուիա։ Մի ընդօրինակէք ինչ որ կը պատահի ձեր չորս կողմը։ Հիմա ցաւի մէջ, վախի մէջ, յարձակումի մէջ նայեցէք ինչ կ'ըսէ համար 13-ին առաջին բառը, իմ մօտս առաջին բառը կ'ըսէ. «Միայն թէ միայն մէկ բան ըրէք, ձեր Տէր Աստուածը փառաւորեցէք»։ Վախի մէջ մարդը պիտի սպաննէ իր զաւակները, եկեր են տունը գողնալու, այրելու, վառելու, կ'ըսէ. «Չխօսիք ինչպէս կը խօսին ուրիշները, մէկ բան ունիս ընելիք, Տէրը փառաւորէ»։ Փառաւորէ։ Ուրիշ տեղ մը կայ կ'ըսէ. «Սրբացուցէք Տէրը, փառաւորեցէք Տէրը, երկրպագեցէք Տէրը, փառք տուէք Տիրոջը»։ Ո՞նց կարելի, կարելի է, քանի որ քու հայրդ ուրիշ է, քան թէ այդ Մովսէսին հայրը։ Քանի որ դու Յիսուս ունիս, որ միւսը չունի։ Միայն մէկ բան ըրէ, ի՞նչ ընենք, փառք տուր Տիրոջը։ Ե՞րբ, խնդիրի մէջ, պրոբլեմի մէջ, հարուածումի մէջ, կռիւի մէջ, տունդ պիտի այրեն, բայց դուն փառք պիտի տաս։ Ո՞վ կրնայ ընել այս բանը, միայն մէկ հոգի կրնայ ընել, գիտէ՞ք ով։ Յիսուսի իրական սիրողը։ Մէկ խօսքով, իրական հաւատացեալը։ Մէկ խօսքով, իրական հաւատացեալը գիտէ այս վիճակին մէջ կանգնիլ եւ փառաւորել Տէրը։ Հրաման է, կ'ըսէ, միայն զօրքերու Տէրը փառաւորէ։ Ալէլուիա։ Միայն։ Ոչ թէ ատ ալ ըրէ, ան ալ ըրէ, ոչ։ Միայն զօրքերու Տէրը փառաւորէ։ Ինչ լաւ խօսք է։ Ուրիշներուն պէս չենք, ուրիշներուն պէս չենք խօսիր, ի՞նչ կ'ընենք, Աստուած կը պաշտենք։ Յիսուսի անունով, Սուրբ Հոգիով զօրացած։ Քանի եթէ Սուրբ Հոգին չկայ, չես կրնար այս բանը ընել։ Սուրբ Հոգիով զօրացած, Աստուած կը պաշտենք։ Հիմա կ'ըսէ, Աստուած կ'ըսէ, լաւ լսեցէք։ Համար 14։ Աստուած կ'ըսէ, ձեզի համար սրբարան պիտի ըլլայ։ Եթէ դու նեղութեան մէջ Աստուած փառաւորես, փառաւորես Տէրը, առաջին տեղը դնես, Աստուած պիտի գայ ձեռքերով, պիտի սրբացնէ քեզ եւ պիտի պաշտպանէ սրբարանը, ինչպէս կը պաշտպանէր, կը յիշէ՞ք սրբարանը, որ մէկը մտնելու իրաւունք չկար, եւ Աստուած կ'ըսէ. «Իմ աչքս այդտեղ է, իմ աչքս այդտեղ է, մէկը չի կրնար դպնալ այդտեղ»։ Ուրեմն դու սրբարան պիտի ըլլաս, ըսել է ի՞նչ, ըսել է որ երբ որ դու Աստուած, միայն Աստուած Յիսուս Քրիստոսով կը պաշտենք նեղութեան մէջ, Աստուած կու գայ եւ քեզի սրբարան կ'ընէ։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Ընելիք ունինք, չէ՞, այստեղ։ Ի՞նչ էր մեր ընելիքը։ Մեր ընելիքը ի՞նչ էր։ Միայն։ Մեր ընելիքը ի՞նչ էր, ուրիշներուն նմանուիլ։ Ոչ։ Ուրիշներուն պէս խօսիլ։ Ոչ։ Ուրիշներուն ըսածները ըսել։ Ոչ։ Ուրիշներուն տեղերը երթալ։ Ոչ։ Մենք ուրիշ բան ունինք։ Մենք միայն Աստուած կը փառաբանենք։ Այն ժամանակ Աստուած։ Ալէլուիա։ Բայց այն նոյն Աստուածը կ'ըսէ, լաւ լսեցէք, համար 14։ Եւ որ կ'ըսէ, ձեզի սրբարան պիտի ըլլայ, բայց այն նոյն Աստուածը անոնց գայթակղութիւն պիտի ըլլայ։ Անոնց որոգայթ պիտի ըլլայ։ Անոնց պիտի խորտակուին, անոնք պիտի խորտակուին, անոնց թակարդ պիտի ըլլայ։ Բայց ձեզի, եթէ միայն դուք կը փառաբանէք Աստուած, սրբարան։ Նոյն Աստուածը մէկ կողմէն սրբարան է, մէկ կողմէն որոգայթ է։ Աստուած ամենուն սրբարան չի։ Աստուած ամենուն հետ չի։ Աստուած ամենուն ալէլուիա չ'ըսի։ Աստուած ամենուն չ'ըսեր, արի, խնդիր չէ, ես քու հայրդ եմ, ոչ։ Աստուած հայր կ'ըլլայ, սրբարան կ'ըլլայ միայն այդ մարդուն, որ ուրիշներուն չլմանիր։ Այն մարդուն, որ Յիսուս Քրիստոսով կ'ըսէ, փառք քեզ, փառք քեզ, փառք քեզ, այն մարդուն սրբարան կ'ըլլայ։ Բայց այդ մարդը, որ իր ուզածը կ'ընէ, Աստուած իրեն որոգայթ կ'ըլլայ։ Որոգայթ, որ կ'ըսէ, պիտի խորտակուին, կ'ըսէ, կրնա՞ք երեւակայել։ Աստուած պիտի բռնէ այդ մարդկանց եւ պիտի խորտակէ։ Որո՞նց։ Այդ մարդկանց, որ միայն Աստուած չեն փառաբաներ։ Ալէլուիա, ժողովուրդ։ Ապստամբներին, այս մարդկանց նաեւ։ Քանի որ Իսրայէլի ժողովուրդը, հիւսիսային Իսրայէլը, հաւատացեալներ էին նաեւ, Աստուծոյ ժողովուրդն էին, բայց Աստուած չէին փառաբաներ Աստուծոյ սիստեմով։ Իրենք Աստուած կը պաշտէին, ինչպէս իրենք կ'ուզէին։ Քոյր, եղբայրներ, որչափ ես պէտք է կեդրոնանամ իմ հաւատքիս վրայ, որ ես այն Աստուծոյն պաշտեմ եւ փառաբանեմ նեղութեան մէջ, եւ ինք ինձ դառնայ պաշտպան եւ սրբարան։ Ես ուրիշներուն պիտի չնմանիմ։ Ուրեմն, լաւ նայէ, երբ բան մը կը պատահի, շատ շուտ բերանդ հսկէ, լեզուդ հսկէ, ականջդ հսկէ, դու քեզ հսկէ, մէկ ետեւ քաշուի, ասա՝ ես ով եմ, ես ով եմ, ես ով եմ, ես ով եմ։ Եթէ ես Քրիստոսինն եմ, մէկ ետեւ քաշուի։ Եւ սկսիր փառաբանելու եւ երկրպագելու Տիրոջը այդ վայրկեանին, որ ինք քեզ դառնայ սրբարան։ Ես իմ համար շատ կարեւոր խօսքեր եմ ասում, ի՞նչ կ'ըսէք։ Գիտէք, երկու ճանապարհ կայ։ Յիսուսի հետեւորդները եւ Յիսուսի չի հետեւորդները։ Ինչ պարզ բաներ են ասոնք։ Չկայ մէջտեղի խելացի, խելօք մարդիկ։ Կամ Յիսուսի կը հետեւիս, սրբարան ես, Տէրը պաշտպանած է քեզ, դու իր զաւակն ես, դու Յիսուսի պէս կը քայլես եւ կը փորձես քայլել Սուրբ Հոգիով, եւ կամ դու կ'ըսես. «Աղբեր, ինձ այս բաներից հեռու պահէ, ես հաւատացեալ չեմ կարող լինել, ինձ թողէք, այ աղբեր, հանգիստ թողէք, ես հաւատում եմ»։ Այդպիսի բան չկայ։ Կամ Քրիստոսի մէջ, կամ Քրիստոսից դուրս։ Մէջտեղը չկայ, ժողովուրդ։ Ալէլուիա։ Նայեցէք, այստեղ շատ սիրեցի այս համարը։ Աստուած կ'ըսէ, սրբարան է ձեզի, եւ նոյն Աստուածը քանդող է։ Նոյն Աստուածը։ Մէկ երեսը սրբարան, մէկ երեսը քանդիչ։ Որո՞ւն է քանդող։ Այդ բոլորին, որ իրեն անարգում են, որ իր խօսքը կարեւորութեան չեն տալիս, որ այդ մարդկանց, որ Աստուած իրենց համար առաջնակարգը չէ։ Ամէն։ Համաձայն ենք մինչեւ հիմա, ժողովուրդ։ Ո՞վ է քու Աստուածդ։ Սրբարանդ է։ Քու խօսածդ ի՞նչ է։ Միւսերուն պէս ես խօսում։ Գործի մէջ ինչպէ՞ս ես խօսում։ Փող ո՞նց ես շահում։ Ալէլուիա։ Մարդկանց հետ ինչպէ՞ս կը խօսիս։ Դուրսը ինչպէ՞ս կը խօսիս։ Դուն մարդկանց պէս կը խօսիս, թէ դուն Յիսուսի պէս կը խօսիս։ Միայն կ'ըսէ իրենց պէս չխօսիք։ Միայն կ'ըսէ Աստուած պաշտեցէք, իրենց ըսածները չասէք։ Ժողովուրդ, ալէլուիա։ Կը ներէք, հա, մեր կեանքերը մարդկանց հաճեցնելու նպատակ չունի։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Իմ որոշումներս մարդկանց հաճեցնել չէ։ Քու որոշումներդ մարդկանց հաճեցնել չէ։ Մենք չենք ըներ, քանի որ մենք հայ ենք, մենք եզդի ենք, մենք արաբ ենք, մենք թուրք ենք։ Ոչ, մենք կ'ընենք ինչ որ կ'ընենք, քանի որ Քրիստոսի հաճելի է։ Եթէ հաճելի է, ըրէ, եթէ հաճելի չէ, չընես։ Ով ինչ ըսէ, թող ըսէ։ Այստեղից կ'երեւնայ իմ հաւատքի մակարդակը, ժողովուրդ։ Ընտրութիւններէն։ Վայ, ես բանը չընեմ, ինչ պիտի ասեն, վայ, աղբեր, գլուխնիս ցաւ չըլլայ, թող մնայ։ Չէ, Յիսուսի հետեւորդը չկայ այդ վայ մայը։ Յիսուսի հետեւորդը կ'ըսէ. «Ես Տիրոջ պաշտող մարդն եմ, իմ սրբարանս Տէրն է, ես ուրիշներուն նման չէ, մարդիկ պիտի գիտնան, որ ես ուրիշ եմ»։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Դուն ուրիշ ես, Յիսուսի հետեւորդը ուրիշ է։ Ալէլուիա։ Ուրիշ տեսակ կը նստինք, ուրիշ տեսակ կը հագնինք, ուրիշ տեսակ կ'երգենք, ուրիշ տեսակ կ'աղօթենք, ուրիշ տեսակ կը սիրենք, ուրիշ տեսակ կ'ուտենք, ուրիշ տեսակ արձակուրդի կ'երթանք, ուրիշ տեսակ փող կը ծախսենք, փող կը շահենք, ուրիշ տեսակ։ Ուրիշներուն պէս չենք։ Մենք Յիսուսի հաճելի ձեւով։ Ամէն։ Ուրեմն երկրորդ բանը, որ կ'ըսէ վախի մէջ, երկրորդ բանը կ'ըսէ ուշադիր։ Կեդրոնացիր Աստուած պաշտելու, ուրիշ ոչ մի բանով չզբաղուիս, քանի որ այդ նոյն Աստուածը կրնայ քեզ սրբարան ըլլալ եւ նոյն Աստուածը քեզի ռախ զարնող ըլլալ։ Ուշադիր։ Այստեղ ինձ կը սորվեցնէ վախ, լրջութիւն։ Ինձ կը սորվեցնէ յարգանք։ Իմ Աստուածս իմ ընկերս չէ։ Իմ Աստուածս իմ ընկերս չէ։ Ես ուզածս, ուզած ժամանակ հետը չեմ խօսի։ Ես իր հետ կը վարուիմ, ինչպէս ինք կը վարուի իմ հետ, երբ կ'ուզէ, ինչպէս կ'ուզէ, ինչ ձեւով որ կ'ուզէ։ Հիմա նայեցէք, կը շարունակէ Եսայի մարգարէն։ Համար 16։ Ուրեմն կ'ըսէ, աշակերտներուս մէջ օրէնք կնքէ։ Աստուած կ'ըսէ Եսային, իմ աշակերտներուս մէջ, կ'ըսէ, ռախ, օրէնք դիր։ Տեսնէք, Հին Կտակարանն ալ աշակերտներու մասին կը խօսուի, հա։ Այդտեղ շատ չենք կարդար այդ բառը, վրայից կ'անցնենք, ինչ աշակերտ։ Հին Կտակարանն ալ աշակերտի մասին կը խօսի։ Մարգարէները աշակերտներ ունէին։ Աշակերտութեան խումբի մէջ էին։ Համայնք էին, ինչպէս առտու կ'ըսէի, համայնք էին։ Բայց կ'ըսէ, վկայութիւն մը դիր, աշակերտներուս մէջ օրէնք մը կնքէ, ըսելով. «Ես Տիրոջ պիտի յուսամ»։ Աշակերտներու մէջ օրէնք մը դիր, կ'ըսէ, թող չի խախտուի, եւ այդ օրէնքը ի՞նչ։ Աշակերտները թող ըսեն. «Ես Տիրոջ պիտի յուսամ»։ Աշակերտները ըսելիք ունին. «Ես Տիրոջ կը յուսամ»։ Հիմա անոնք կը վախնան, անոնք կ'իյնան, անոնք կ'ելլեն, չէ, ես աշակերտ եմ, չէ, Տիրոջ կը յուսամ։ Ուրեմն աշակերտը vocabulaire ունի, vocabulaire հասկցաք, բառապաշար, մերսի, բառապաշար ունի։ Այդ բառապաշարը ի՞նչ է։ Ես։ Ես Տիրոջ կը յուսամ։ Օրէնք է այստեղ կնքուած իմ մէջ։ Աշակերտը օրէնք ունի կնքուած։ Ես Տիրոջ կը յուսամ։ Ես չեմ վախնար, ես չեմ խօսիր, վայ, վայ, վայ չեմ ըսեր, բամբասանք չեմ ըներ, հետեւից չեմ երթար, ալաւից չեմ երթար, ինչ որ լինում է եկեղեցիներու մէջ, աշակերտը այդտեղից կ'երեւնայ, աշակերտը կ'երեւնայ, որ կ'ըսէ. «Ինչ ասեցիր, խնդիր չէ, ես Տիրոջ կը յուսամ»։ Այդ մարդը քեզ համար, դե, ես Տիրոջ կը յուսամ։ Այդ մարդը եկաւ քեզի, դե, ես Տիրոջ կը յուսամ։ Աշակերտ եմ։ Օրէնք է։ Օրէնք կնքուած։ Իմ աշակերտներուս մէջ օրէնքը կնքէ, կ'ըսէ։ Ալէլուիա։ Մեր բառապաշարները վերանայինք։ Ամէն։ Vocabulaire-ները նայինք։ Գրածնիս SMS-ներն ալ նայինք։ SMS-ներուն մէջ երբեմն կը հայհոյենք։ Վատ բաներ կը խօսինք, չենք խօսիր, բերանով չէ, բայց SMS-ի մէջ կ'երթայ։ Instagram-ներու նկարները օրինակի համար ցոյց կու տայ, ի՞նչ կայ։ Դուն ի՞նչ նկար կը դնես, ուրիշներուն պէս, ոչ թէ դուն Քրիստոսի պէս։ Օրինակ։ Ալէլուիա։ Այս նկարներից հեռու մնացէք։ Այդ աշխարհային նկարներ են։ Մենք պէտք չունենք այդ նկարները։ Ես պէտք չունիմ ցոյց տալու, թէ ես որքան գեղեցիկ եմ։ Ալէլուիա։ Քանի որ Տէրը ինձ գիտէ, ինձ ընտրեց, ինձ կը սիրէ, ինչպէս որ եմ։ Մեր սրահին ամենէն տգեղ մարդը ով որ է նէ, Աստուծոյ համար ընդունուած գեղեցիկ մարդ է։ Մենք Տիրոջը կը յուսանք։ Ուրեմն, սիրելի քոյր եղբայրներ, հիմա նայեցէք, շարունակենք, դեռ չի վերջացաւ։ Աշակերտները օրէնք ունին կնքուած, եւ այդ օրէնքը կ'ըսէ. «Ես Տիրոջ կը յուսամ»։ Հիմա շարունակենք, 18-րդ համարը կ'ըսէ։ Եսային կ'ըսէ. «Ահաւասիկ», կ'ըսէ, «ես եւ այն զաւակները, որ ինծի տուիր»։ Ուրեմն ես եւ աշակերտներ, զաւակներ, որ կ'ըսէ, աշակերտներու մասին կը խօսի։ «Ես եւ այն աշակերտները, որ ինծի տուիր», կ'ըսէ Աստուծոյ, «մենք նշաններ եւ սքանչելիքներ պիտի ըլլանք Իսրայէլի մէջ»։ Յիսուս, Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, դուք, կ'ըսէ, նամակներ էք, Քրիստոսի անուշահոտն էք։ Ի՞նչ կ'ըսէ մեր սիրելի Եսային, կ'ըսէ. «Մենք, աշակերտներս, մենք կնքուած խօսք ունինք», մէկ։ Երկրորդ, մենք նշաններ ենք եւ մենք սքանչելիքներ ենք։ Մենք ենք սքանչելիքները։ Եթէ ուշադրութիւն ըրիք, միշտ կ'ըսենք. «Աստուած սքանչելի Աստուած է, հոյակապ Աստուած է, ամէն»։ Հիմա Եսային կ'ըսէ. «Մենք ենք սքանչելիքը»։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ ինք մեզի սրբարան արեց։ Ո՞վ կը հետեւում։ Աշակերտները իրենք իրենց իբր օրինակ ցոյց են տալիս։ Բաց գիրքեր։ Մենք, ես եւ իմ աշակերտները, կ'ըսէ, մենք աշակերտներս, Քրիստոսի հետեւորդներս, մենք այս աշխարհին մէջ սքանչելիքներ ենք։ Մենք այս աշխարհին մէջ, ինչպէս այստեղ կ'ըսէ, նշաններ ենք։ Քեզի տեսնողը Քրիստոսը պիտի տեսնէ։ Քեզի լսողը Քրիստոսը պիտի լսէ։ Քո միտքդ կարդացողը Քրիստոսի միտքը պիտի կարդայ։ Եւ ոչ թէ միայն տեսնելով, այլ մեր ներսով։ Նշան ես դու։ Հիմա ցաւս գիտէք ինչ է։ Ցաւս գիտէք ինչ է։ Մենք սխալ նշաններ ենք ցոյց տալիս։ Գիտէք, երբ որ լեռնային ճանապարհներուն մէջ, երբ որ այսպէս բաներ կան, վիրաժ, աջ ձախ ուղղութիւններ կան, Ֆրանսայի մէջ գոնէ օրէնքը այդ է, որ մի քանի սուր այսպէս դարձուածքի մը առաջ նշան կու գայ, քեզի կ'ըսէ, որ ուշադիր եղիր, այս կողմ պիտի դառնաս, յաջորդ մեծ այս դարձուածքը շատ վտանգաւոր է, դէպի ձախ պիտի երթաս։ Քշողը կը տեսնէ այդ նշանը եւ կը պատրաստուի դառնալու։ Բա հիմա երեւակայէ, որ այդ նշանը ծուռ նշան ըլլայ։ Կ'երթայ ծակին մէջ կ'իյնայ։ Ձորին մէջ։ Կամ նշանը չի տեսնի։ Քոյր, եղբայրներ, մենք, եթէ Քրիստոսի հետեւորդներ ենք, մենք նշաններ ենք շիտակ ուղղութիւն ցոյց տալու։ Մենք նշաններ ենք շիտակ խօսքեր ըսելու։ Մենք սքանչելիքներ ենք, իմ բերնէս սքանչելիքները Քրիստոսի պէտք է ելլեն։ Մենք աշակերտներ ենք ոչ թէ մարդկանց նմանուելու, բայց մենք աշակերտներ ենք շիտակ նշաններ ցոյց տալու։ Ուրեմն չմոռանաք, թեման վախի մէջ է։ Երբ որ խնդիրը յարձակի, դու ի՞նչ ես ցոյց տալիս։ Երբ որ խնդիր կու գայ քո կեանքին մէջ, ի՞նչ կը դրսեւորես։ Ռեակցիան, քո հակազդեցութիւնը ի՞նչ է։ Աշխարհի պէս։ Երբ որ մէկը այդ րոպէին քո տունդ գայ, եւ դու բարկացած վիճակի մէջ մտել ես, քանի որ, ինչ գիտնամ, կօշիկը ծակուել է։ Եւ այդ կօշիկը ծակուածի համար խառնուել ես իրարու։ Եւ ներս մէկը ներս մտաւ, ի՞նչ նշան ես ցոյց տալիս։ Ծակ կօշիկը։ Բայց հաւատացեալը ծակ կօշիկը ցոյց չի տար, կ'ըսէ. «Ես կը յուսամ Տիրոջը», ծակ կօշիկով։ Ալէլուիա։ Այո, նշան ի՞նչ ցոյց կու տանք, բամբասանք, դժգոհութիւն, երես կախ հաւատացեալներ։ Այդ երես կախի վիճակը, ժողովուրդ, ո՞նց էք դիմանում, ես չեմ կարողանում դիմանալ։ Երեսը կախ, ոչ, ինչ նշան, մենք նշաններ ենք, սքանչելիքներ ենք, պէտք է մէկը քեզի նայի, ըսէ. «Սքանչելի աղջիկ է, սքանչելի տղայ է»։ Ոչ թէ հագուստին համար եմ ասում, իր խօսակցութիւնից, իր վարուելակերպէն, Սքանչելիք լոյս կը գայ այդ մարդուն մէջէն։ Նշան է Քրիստոսի։ Մենք աշակերտներ ենք Քրիստոսին, նշաններ պէտք է տանք մենք Քրիստոսին։ Շատ պիտի խօսիմ ձեր հետ աշակերտութեան մասին, խօսեցի, նորէն պիտի խօսիմ։ Աշակերտը նշան է եւ սքանչելիք է աշխարհի մէջ, Քրիստոսի նշանը եւ սքանչելիքը։ Հալելույա։ Եւ այս ամենէ վատ վիճակի մէջ, էդ ալ ասեմ, կիրակի օրը պաշտամունք ի՞նչ է, ժողովուրդ։ Կիրակի օրը պաշտամունքի մենք բոլորս գեղեցիկ ենք։ Բայց երկուշաբթի խնդիրին առաջ պրոբլեմը կը սկսի։ Թրենին մէջ, մեքենայ քշած ժամանակդ, դժուարութեան ընթացքին, յարձակումի ընթացքին, հայհոյանքի ընթացքին, երեխան որ չի քնանար, հալելույա, գիշերը չես քնացած մինչեւ առտու, օրինակ, ի՞նչ ցոյց կու տաս այդ ժամանակ։ Սքանչելիքներ եւ նշաններ։ Այդ վիճակի մէջ, հալելույա, Տէր ողորմի մեզի։ Ով կ'ըսէ ամէն, այդ վիճակի մէջ չէ եղել, թող Տէրը մեզ օգնի, ճշմարիտ հաւատքի մարդը, այս է, ժողովուրդ ջան, խօսքով, մտքով, այսպես երգերով չէ, սքանչելիքներ եւ նշաններ։ Հալելույա։ Ուրեմն նեղութեան մէջ կ'ըսէ, մենք վկաներ ենք, մենք մոդելներ ենք, մենք նշաններ ենք, մենք սքանչելիքներ ենք, մենք խօսք ունենք, մենք կնիք ունենք մեր խօսքը, ես Տիրոջ կը յուսամ։ Սարգիսը շատ նեղացուց ինձի, բայց ես Տիրոջ կը յուսամ։ Օրինակ, ոչ թէ Տիրոջը մի հատ զրթ, մի հատ Սարգիսին զարնես, հետո ըսես Տիրոջ կը յուսամ։ Չէ, առանց զարնելու ըսա։ Հալելույա։ Ժողովուրդ, եթէ մենք Քրիստոսի աշակերտներն ենք, մենք նշաններ ենք եւ սքանչելիքներ ենք։ Եւ ասոր մէջ դու ուրիշ բան չունիս ընելիք։ Էս քո պարտականութիւնն է։ Մենք, կ'ըսէ, ես եւ իմ զաւակները կամ իմ աշակերտները, որ ինձ տուիր, մենք նշաններ ենք։ Ո՞ւր։ Իսրայէլի մէջ, Իսրայէլի ժողովուրդը, աշխարհի մէջ։ Տէրոջը կողմանէ, եթէ համարը լաւ կը կարդաք, կ'ըսէ Տէրոջը կողմանէ ղրկուած նշաններ եւ սքանչելիքներ։ Քանի՞ ժամ կրնանք մենք կենալ այս խօսքի վրայ։ Տէրոջը կողմանէ ղրկուած նշան ես դու, երբ որ նեղութեան մէջէն կ'անցնիս։ Անհասկնալի բան է։ Քեզ բարկացնում են, եւ դուն Տէրոջը կողմն է ղրկուած ես, այնտեղ, հենց այդտեղ, ճիշդ այդտեղ, որ դուն դառնաս Տիրոջը սքանչելին եւ նշան մարդ։ Տէրը օրհնէ ամէնները։ Հիմա, ժողովուրդը կ'ըսէ, այդ ժողովուրդը կ'ըսէ, որ մեզի վհուկներ, վհուկները գիտցաք որն է, բախտագուշակները։ Ուրեմն բախտագուշակներ, հոգիներ կանչողներ, մեր հայերուն մէջ սուրբերուն աղօթողներ, այստեղ եթէ լաւ գրուած է, կ'ըսէ, կենդանիներուն համար մեռածներուն պիտի հարցնենք։ Շատերը կը հարցնեն մեռածներուն, Սուրբ Սարգիսին կ'աղօթեն։ Ալելույա, մի աղօթէք Սուրբ Սարգիսին, ես եմ հոս։ Շատերը Սուրբ Սարգիս կ'աղօթեն, Սուրբ Գրիգոր կ'աղօթեն, Սուրբ, այսօր Գրիգորի օր է, որ Գրիգոր է մեր մէջ, Սուրբ Գրիգորին կ'աղօթեն, Սուրբ, ժողովուրդ ջան, կ'ըսէ, մենք, կ'ըսէ, մեռելներուն չենք աղօթեր, այ աղբեր։ Մենք կենդանիներուն կ'աղօթենք։ Ո՞վ է կենդանին։ Տէր Յիսուս Քրիստոսը, միակ մարդը, Հօրը եւ մարդու միջեւ։ Հալելույա։ Ուրեմն այստեղ կ'ըսէ, մենք անոնց պէս չենք, կ'ըսէ, որ վհուկներուն կը կանչեն, հոգիներ կը կանչեն, սեղաններ կը դարձնեն, ալելույա։ Անոնք, որ այդտեղից անցեր են, դեւային աշխարհի մէջ մտել են, շուտ այդտեղից դուրս եկէք։ Ուրեմն կ'ըսէ այդտեղ, մենք անոնց պէս չենք, մենք մեռելներուն հետ չենք խօսիր։ Մենք, կ'ըսէ, կը խօսինք Աստուծոյ հետ, քանի որ մենք կնքած ենք մի խօսք մեր մէջ, որ մենք Աստուած կը հաւատանք։ Անոնք կ'ըսեն, գացէք նշանագէտներուն հարցուցէք, վհուկներուն հարցուցէք։ Այն ատեն դուք, աշակերտներ, դուք անոնց ըսէք, ժողովուրդը իր Աստուծոյն պիտի չհարցնէ՞։ Մենք որո՞ւն պիտի հարցնենք։ Նեղութեան մէջ որո՞ւն պիտի դառնանք։ Ժողովուրդը իր Աստուծոյն պիտի չհարցնէ՞։ Կենդանիներուն համար մեռածներուն պիտի հարցնէ՞։ Քիչ առաջ ըսի, մի հատ ալ չըսեմ։ Մենք մեռածներու հետ գործ չունենք։ Մէկ հոգի յարութիւն առաւ, միայն Յիսուս Քրիստոս։ Եւ պիտի տօնենք երկու-երեք շաբաթէն։ Մենք մեռածներու հետ գործ չունենք։ Մենք կենդանիներու հետ գործ ունենք։ Եւ միայն մի հոգի կենդանի է։ Մի հոգի մեռելներից եկաւ։ Այո, բոլոր Յիսուսի հետեւորդները կենդանի են այսօր, իրենց հոգիով, բայց միայն մէկ հոգի վերադարձաւ, որուն անունը Յիսուս է։ Եւ այստեղ նայեցէք ինչ կ'ըսէ աշակերտները։ համար 20-ին։ Օրէնքին եւ վկայութեան թող հարցնեն։ Մէկ խօսքով, խօսքին թող հարցնեն։ Աշակերտները կը դառնան Տիրոջը խօսքին ըսածը կ'ըսեն։ Աշակերտները վհուկներու, բախտագուշակներու, կրօնքներու, սովորութիւններուն չեն հարցներ։ Խօսքը ինչ կ'ըսի։ Անոնք կ'ըսէ, կը հռչակէ. «Օրէնքին եւ վկայութեան», ըսել է՝ խօսք եւ խօսք։ Միայն դուք եկէք խօսքին եւ խօսքին։ Աշակերտը կ'ըսէ. «Ես Տիրոջ կը յուսամ, ես սքանչելիք եմ եւ ես մէկ բան կ'ըսեմ, ժողովուրդ, խօսքին եկէք»։ Այս կ'ըսէ աշակերտը։ Երեք բան։ Ես նախ անձամբ Տիրոջ կը յուսամ, չեմ վախնար, պարապ բաներ չեմ խօսիր, ես եւ ես։ Երկրորդը, ես այստեղ կ'ըսեմ, մարդկանց սքանչելիք եմ, ուրեմն իմ փայլութիւնովս պիտի փայլուիմ։ Իսկ երրորդ, եթէ խօսք ունեմ ըսելիք, պիտի ըսեմ. «Եղբայրս, խօսքը ինչ ասում»։ Մեր հաւատացեալները այսօր ամէն ինչ լսում են, բացի Աստուծոյ խօսքը։ Ամէն տեսակ վարդապետութեան մէջ ինկեր են, բացի Աստուծոյ խօսքը։ Ի՞նչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Հեչ կարեւոր չէ քեզ ինչ կ'ըսէ քո հովիւը, ինձ կարեւոր է ինչ կ'ըսէ քո Աստուծոյ խօսքը։ Հասկացա՞ք միտքը։ Հեչ կարեւոր չէ ոչ որ կազմակերպութիւնը, որ եկեղեցին, որ կաթողիկոսը, որ հովիւը, որ ինչ գիտնամ ինչը, ինչ կ'ըսէ, ես մէկ բան կ'ուզեմ գիտնալ, ինչ կ'ըսէ խօսքը։ Անոր համար մենք կանչուած ենք խօսքի աշակերտները դառնալ, ոչ թէ կազմակերպութեան աշակերտներ։ Ճշմարտութեան խօսքը, որ մեր անունն է, ճշմարտութեան խօսքը մենք չենք, ճշմարտութեան խօսքը խօսքն է։ Եւ մեր ծառայութիւնը այդ խօսքին մէջ մնալն է։ Ուրեմն աշակերտը կ'ըսէ, այս իրարանցումին մէջ, այս վախի մէջ, այս բանի մէջ, վայ, ի՞նչ ընեմ, ի՞նչ ընեմ, ի՞նչ ընեմ։ Խօսքը ի՞նչ կ'ըսէ։ Սորվիր։ Սուրբ Գիրքդ բաց եւ սորվիր։ Չես գիտեր, քեզ կը սորվեցնենք։ Խնդիր չկայ։ Ի՞նչ կ'ըսէ խօսքը։ Սիրտդ ինչ կ'ըսէ, հեչ կարեւոր չէ ինձ։ Հարեւանդ ինչ կ'ըսէ, հեչ կարեւոր չէ։ Խօսքը ինչ կ'ըսէ, Աստուծոյ խօսքը։ Ուրեմն այստեղ կը հռչակէ, կ'ըսէ, եթէ կ'ըսէ, նայեցէք համարները եւ նայեցէք հետեւանքը այդ մարդուն, որ Աստուծոյ խօսքը առաջին տեղը չի դներ, կ'ըսէ, եթէ այս խօսքին համեմատ չխօսին, անոնք ամենեւին լոյս չունին։ Եւ շարունակութիւնները երբ որ կը կարդանք, այդ մարդկանց կ'ըսէ, սով պիտի ըլլայ, վիշտ պիտի ըլլայ, պիտի անօթենան, պիտի բարկանան, թագաւորին, Աստուծոյն պիտի հայհոյեն, նոյնիսկ պիտի հայհոյեն Աստուծոյ, քանի որ խօսք չկայ։ Գիտէք այսօր քանի քարոզիչներ Յիսուսը կը հայհոյեն։ Գիտէք քանի հաւատացեալներ Սուրբ Հոգին կը հայհոյեն։ Այո, քանի որ շիտակ խօսքը չեն գիտեր։ Վարդապետութիւնը սխալ է իրենց։ Սխալ բաներ են խօսում եւ կը հայհոյեն։ Ինչու՞, քանի որ միայն խօսքին չեն վարդապետ։ Է, հովիւ ջան, 30 տարի է, էս ենք սովորել։ Հեչ կարեւոր չէ, դու կրնաս սխալ սորվիլ 100 տարի ալ։ Անոր համար կ'ըսէ բանը, աշակերտը կ'ըսէ, աշակերտը կ'ըսէ, խօսքը, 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 խօսքը։ Եթէ խօսքին չլսես, պիտի աւրուիս, պիտի քանդուիս, պիտի քայքայուիս։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, մեր տուները պիտի քայքայուին, եթէ մենք խօսքին համաձայն չշինենք մեր տուները։ Մեր զոյգերը պիտի քայքայուին, եթէ մեր խօսքին համաձայն չշինենք։ Մեր ապագայ զաւակները պիտի քայքայուին, եթէ խօսքին համաձայն մենք չշինենք այդ տունը։ Հիմա դու որոշէ, որուն համաձայն կ'ուզես շինել քո տունը, քո զաւակներուն տունը, քո թոռնիկներուն տունը, քո ընկերներուն տունը, որուն համաձայն կ'ուզես շինել։ Աշակերտը կ'ըսէ խօսքը։ Հիմա չեն լսեր աշակերտներուն, իրենց պրոբլեմն է։ Մենք այսպէս խօսում ենք, մարդիկ անարգում են մեզ, ծաղրում են, խնդիր չէ, թող անեն, խնդիր չէ։ Շատեր եկեղեցի ալ չեն գար, որ քանի որ ես իրենց ըսի, այս խօսքը, քո ըրածդ խօսքին համապատասխան չէ։ Հա, բայց չկայ հա, բայց։ Իմ պարտականութիւնս իբր հովիւ, իբր աշակերտ, քո պարտականութիւնը իբր հովիւ, իբր աշակերտ, քո պարտականութիւնը այդ է, որ սիրելի քոյր, եղբայր, հեչ կարեւոր չէ ինչ կ'ըսեն քովինները, ինչ կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը։ Էս մեր պարտականութիւնն է։ Քանի որ մենք նշաններ ենք եւ սքանչելիքներ ենք, եթէ եկեղեցիներն ալ այսօր սկսին մարդկանց հաճելի բաներ քարոզել, էլ ի՞նչ մնաց եկեղեցի։ Էլ ո՞ւր եկեղեցի։ Եթէ ամէն մէկս մեր ուզածները պիտի քարոզենք մարդկանց, էլ ի՞նչ եկեղեցի։ Աշակերտը կ'ըսէ օրէնքին եւ վկայութեան։ Աշակերտը կ'ըսէ. «Եկէք խօսքին վերադառնանք, զգացումներու չվերադառնանք, սովորութիւններու չվերադառնանք, հոգիներէն եկած պատմութիւններու չվերադառնանք»։ Քոյր, եղբայրներ, ուշադիր եղէք ինչ կը լսէք։ Միայն խօսքը եւ ճշմարիտ խօսքը եւ ճշմարիտ վարդապետութիւնը, քանի որ խօսքին մէջ կայ սխալ վարդապետութիւններ։ Դու նոյն խօսքը կրնաս սխալ վարդապետութեան տալ մարդկանց։ Մէկ համար մը կրնաս առնել եւ այդ համարը առնես, ինչպէս Եհովայի վկաները մէկ համարը կ'առնեն, տարին։ Նոյնպէս այսօր աւետարանական եկեղեցիներ կան, որոնք խօսքը կ'առնեն, բայց սխալ մեկնաբանութիւն կու տան։ Բառ մը կը գործածեն, բայց սխալ տեղ կը տանին։ Համար մը կը գործածեն եւ սխալ տեղ կը տանին։ Մի քանի հոգիներ եկան մեր եկեղեցի մի քանի անգամ, յետոյ տեսայ, որ սխալ ուղղութեան մէջ է, գացի տունը շտկելու իրենց, չընդունեցին իմ ասածները, քանի որ իրենց վարդապետ բոլորովին սխալ եւ այսօր այստեղ չեն։ Նորմալ է, քանի որ այս եկեղեցի մէջ չենք ընդունում սխալ ուղղութիւններ։ Մեր գործն է ասիկա։ Մեր պարտականութիւնն է։ Մեր, որ ըսեմ, իմ չէ, բոլորիս։ Անոր համար մենք աշակերտներ պէտք է ըսենք, նայեցէք, մենք ով ենք, մենք նշաններ ենք, մենք սքանչելիքներ ենք, մենք խօսք ունենք, մենք կը յուսանք Տիրոջը, մենք չենք վախնար, բայց մենք ըսելիքներ ունենք նաեւ ձեզի, ով աշխարհ, ըսելիք ունենք, խօսքին վերադարձէք, Տիրոջը վերադարձէք։ Ասիկա մեր բաժինն է։ Մեր բարեկամները պէտք է գիտնան, որ մենք խօսքի մարդ ենք։ Այո, կը նեղանան մեզմէ։ Այո, կը նեղանան։ Այո, կը նեղանան, շատ կը նեղանան։ Ինձմէ շատեր նեղացեր են։ Հա, բայց խնդիր չէ։ Թող գիտնան, որ Սարգոն, Սարգիսը խօսքի մարդ է։ Խօսքը հետ կ'ըսէ, այդ մարդը հետ կ'ընէ, վերջ։ Թող ըսեն, գիժ է, խենթ է, ինչ ուզեն, թող ըսեն։ Աշակերտը ինքը դիրք ունի։ Աղ եւ լոյս։ Սքանչելիք, հրաշալի, երեւելի, խօսք, կեանք, վստահութիւն։ Ուրեմն, սիրելի քոյր եղբայրներ, նեղութեան մէջ, յարձակումի մէջ, վախի մէջ, հիւանդութեան մէջ, չորս բան ունիս ըսելիք։ Առաջինը, չխօսիս ուրիշի պէս։ Յիշեցնում եմ։ Երկրորդը, միայն Աստուած փառաւոր է, փառք տուր նեղութեան եւ վախի մէջ։ Գաղտնիք է, Տէրը պիտի պաշտպանէ քեզ։ Տիրոջ խաչի զօրութիւնը կու գայ, երբ փառաբանութիւն կայ։ Տիրոջ ներկայութիւնը կայ, երբ փառաբանութիւն կայ, երբ վստահութիւն կայ, երբ ճշմարտութիւն կայ։ Ուրեմն միայն Աստուած փառաբանէ։ Մարդկանց ըսածներուն պէս մի մտնար, քանի որ այդ Աստուածը, եթէ չփառաբանես, կրնայ քեզի վտանգ ալ ըլլալ։ Յիշո՞ւմ էք այդ խօսքը, որ Յիսուս կ'ըսէ, գայթակղութեան քար կրնայ ըլլալ եւ կը գլորի, կ'ըսէ, ծանրութիւնը կը ճզմէ ձեզ։ Այդ նոյն Յիսուսը, որ մենք կը պաշտենք։ Իսկ երրորդը, մենք աշակերտներ ենք, մենք մոդել ենք, մենք օրինակ ենք։ Մենք, հալելույա, մենք կը վստահինք մեր Տիրոջը, ես Տիրոջ պիտի յուսամ։ Մարդը պիտի տեսնէ աս մարդուն մէջ մոդելներ, Քրիստոսի մոդելը պիտի տեսնէ քո մէջ, ոչ թէ դժգոհ, երեսդ կախ, վախ, լացոտ։ Նորէն չըսեմ, իսկապէս նեղացնում է ինձ։ Այդ հաւատացյալը, որ միշտ նվնվան, հա, նվնվան։ Այա, գնա դու ուրիշին աշակերտն ես։ Յիսուսի աշակերտը այդպէս չի։ Չեմ ըսեր, որ աշակերտը նեղութիւն չունենար, լաւ լսեցէք։ Այո, կունենանք, այո, կու լանք, այո, կը ցաւինք, բայց նվնվան չենք։ Մենք գիտենք մենք ով ենք, ալելույա։ Ես իմ ինքնութիւնս գիտեմ։ Հիմա մեռնիմ, վաղը պիտի երթամ ո՞ւր։ Վաղը չէ, մի քանի րոպէ յետոյ։ Վերջի վերջո ի՞նչ է խնդիրը, ի՞նչ է պրոբլեմը։ Մեռնիլն է, մեռիր վերջանանք, գիտես ուր պիտի երթաս։ Եթէ գիտենք, եթէ այդ աշակերտն ենք, բայց եթէ կը վախնաս, էլ պրոբլեմ ունիս, աշակերտ չես, խնդիր ունիս։ Չէ, Տէր Յիսուս, ալելույա։ Հա։ Նայած ով։ Ամեն։ Մենք մարդկանց, աշխարհի սիստեմներու, մենք հոգեւոր սխալ վարդապետութեան չենք հետեւիր։ Մենք կը հետեւինք խօսքին եւ խօսքին համեմատ կը քայլենք։ Ուրեմն, քոյր եղբայրներ, խօսքը լաւ սերտեցէք։ Շատ պարզ բաներ կան, որ այսօր մենք պէտք է սովորենք, մենք պէտք է գիտնենք, մենք պէտք է նստինք, ասենք, մենք աշակերտ ենք, թէ մենք հիւր ենք։ Ալելույա։ Աշակերտը երեք բան կ'ընէ, կը կրկնեմ։ Տիրոջ կը յուսայ, օրինակ կ'ըլլայ եւ խօսքը կը հռչակէ։ Եկեղեցին պակաս է, ժողովուրդ, Աստուծոյ խօսքի գիտութեանը։ Այսօր գիտութիւն չկայ խօսքին մէջ, քարոզ կայ միայն, մարդիկ մի բաներ գիտեն, համարներ են ասում առանց գիտնալու, ուրտեղից է եկել, ուրտեղից է խօսուել, ով է ասել, ինչու է ասվել, խօսի։ Եւ այսպէս լեցուն նիւթեր։ Ուրեմն աշակերտը չունի պատճառաբանութիւն։ Աշակերտը կ'ըսէ. «Խօսքը, խօսքը, օրէնքը եւ վկայութիւնը թող հարցնեն, խօսքին, օրէնքին, վկայութեան թող հարցնեն»։ Իրեն ըլլայ փառքը։ Եկէք, սիրելի քոյր եղբայրներ, Տիրոջ առաջ գանք եւ ըսենք. «Տէր, մենք չենք ուզեր ուրիշներուն պէս խօսիլ։ Մենք կ'ուզենք միայն քեզ պատուել նեղութեան մէջ, վստահիլ քեզ դժուարութեան մէջ։ Մենք կ'ուզենք ըլլալ այն աշակերտները, որ դու